A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Zorqv yieqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh sienx Tin-Hungh caux maiv sienx nyei yietc zungv mienh muoz-doic, dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih, liuz maaih qangx duqv caux jienv jiu tong. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung fai ni yiem haaix norm jiu-baang, duqv maaih qangx caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Bangc naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh dongh jiez gorn naaiv norm dienx taaih daaih camv hnyangx. Ih zanc mbuo yaac maaih mienh tengx borqv jienv zoux jienv norm kang gong mingh. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv guangc ziangh hoc daaih muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Liuz laengz zingh yietc zungv zoux gong nyei mienh orqc, maiv gunv ninh mbuo fin-saeng yiem caux norm deic-bung, aengx caux camv dauh nyei maaih buonc dengv jienv yaac tengx naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih haih zanc-zanc cuotv bun mbuo duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx yaac taan Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv haaix dauh yaac baac orqc, dongh maaih buonc dengv jienv naaiv kang gong liuz aeqv, maaih buonc tengx jienv bun mbuo Iu-Mienh maaih mbuo nyei Iu-Mienh nyei dienx taaih liuz haih zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc. Nyungc-nyungc se benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo Iu-Mienh. Yie ganh se Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo norm-norm leiz-baaix hmz benx yie nyei buonc dongh maaih qangx caux jienv mbuo hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, hoqc Ging-Sou nyei waac orqc. Liuz naaiv aengx maaih camv dauh fin-saeng tengx jienv taan Ging-Sou nyei waac benx longx nyei za'eix yaac za'gengh longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo maaih qangx duqv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh maengc longc jienv jiex hnangv Ziouv Yesu gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Weic naaiv bun cing mbuo baamh mienh maaih maengc ziangh mv zeiz daan nyanc hopv nyei jauv hnangv, gauh longc jienv jiex se yungz maengc nyei lingh wuonh nyei hnaangx. Weic naaiv cingx daaih mbuo norm-norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx daaih nyanc lingh wuonh nyei hnaangx, maaih qangx daaih hoqc Ging-Sou nyei waac, maaih qangx daaih muangx Ging-Sou nyei waac weic bun mbuo nyei sienx fim caux mbuo nyei ziangh maengc za'gengh benx dunh yunh nyei maengc fai za'gengh benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei ziangh maengc. Yiem naaiv baamh gen yaac maaih hnyouv qaqv haih borngz duqv baamh gen nyei sic fai haih sienx wuonv Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc kaux bangc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih norm-norm leiz-baaix hmz mbuo duqv hoqc jienv Gong-Zoh Sou daaih taux ih zanc. Liuz nor mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh zoux gong yiem gong-zoh nyei ziangh hoc. Sienx Ziouv nyei mienh wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, paaiv ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, zoux haengh douh, zoux Ziouv nyei gong, liuz mingh camv norm dorngx haiz maaih qangx duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix hoqc hiuv ih hnoi nyei hoc-dauh se buatc taux Baulo zoux zingh ginx. Yie oix cuotv mbuox gorngv taux ih hnoi nyei hoc-dauh se lorz qangx zoux zingh ginx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen fai mbuo sienx liuz Tin-Hungh weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gaengh dorh mbuo faaux tin-dorngh. Yesu paaiv ninh nyei sai-gorx ndaangc Yesu faaux tin-dorngh yiem Gong-Zoh da'yietv zaang wuov gorngv, ninh mbuo zuqc tengx Yesu zoux zorng-zengx yiem naaiv baamh gen. Naaiv se mouz deic dongh naaiv buonv Gong-Zoh fiev se taan Ziouv nyei kuv fienx fai zunh kuv fienx fai zoux zorng-zengx gorngv taux Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv haaix nor, Liuz Yesu hnangv haaix nor njoux lungh ndiev mienh. Liuz ninh mbuo ganh zoux zorng-zengx Yesu hnangv haaix nor zoux gong tiuv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv se benx hoc-dauh, benx longc jienv bun taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh, maiv gunv haaix fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev, se gorngv sienx Yesu liuz oix zuqc lorz qangx zoux zingh ginx. Weic naaiv mbuo oix lomh nzoih mangc ih hnoi mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc, mbuo za'gengh hnangv naaic lorz qangx zoux zingh ginx nyei fai oc? Zoux zingh ginx se longc jienv haic bun taux mbuo baamh mienh, fai zunh kuv fienx se longc jienv haic. Weic naaiv Baulo nyei maengc maiv daan ninh ganh zoux hnangv, ninh yaac hatc fai ninh njaaux sienx Yesu nyei mienh. Maiv daan njaaux sienx Yesu nyei mienh, ninh yaac duqv gorngv mbuox Ti^mo^tai. Ti^mo^tai se benx ninh nyei hnangv jangx sai-gorx fai ninh dorh sienx daaih. Liuz ninh bun Ti^mo^tai goux mangc jiu-baang yiem E^fe^so Zingh jiu-baang, zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaic E^fe^so. Mv baac ninh fiev da'nyeic Ti^mo^tai taux setv mueiz gorngv taux ninh nyei maengc nyei ziangh hoc, ninh hatc Ti^mo^tai oix zuqc hnangv nor zunh Tin-Hungh nyei doz. Maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux porv mengh bun mienh mengh baeqc yaac gorngv hemx fai kuinx mienh daaih taux Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo kuinx se hnangv naaic. Weic naaiv yie oix bun mbuo maaih qangx, se gorngv mbuo doqc da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'yietv mingh taux da'nyeic se dongh naaic orqc. Yie oix doqc oc yiem naaiv, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se mbuo njaaux mv zeiz yiem Ti^mo^tai, mv baac naaiv benx jiez gorn oix bun mbuo bieqc hnyouv. Mbuo njaaux ih hnoi mbuo gorngv nyei se yiem Gong-Zoh orqc, mv baac mbuo buatc taux zoux zingh ginx hnangv haaix longc jienv dongh Baulo kuinx Ti^mo^tai. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv mbuox Ti^mo^tai, Yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Giduc Yesu, dongh oix siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh, aengx oix daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov dauh, longx-longx nyei kuinx meih, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx kuinx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv dongh Baulo ninh hatc Ti^mo^tai, hnangv jangx ninh nyei sai-gorx dongh ninh dorh sienx daaih. Liuz ninh oix zuqc zoux fin-saeng yiem E^fe^so jiu-baang. Weic naaiv ninh oix zuqc zanc-zanc fai lorz qangx zunh Tin-Hungh nyei doz. Da'nyeic Ti^mo^tai, se gorngv mbuo maaih ziangh hoc nqa'haav hingv dinh hnoi mbuo manc-manc hoqc jienv Ging-Sou mingh nor, mbuo zungv haih daaih taux Ti^mo^tai nor, bun mbuo manc-manc mangc muonc. Da'nyeic Ti^mo^tai se gorngv mbuo hnamv taux Baulo nyei maengc se benx hnangv jangx ninh maiv lauh ninh oix zuqc daic fai maiv lauh ninh oix zuqc leih naaiv baamh gen, ninh fiev benx hnangv jangx nqa'haav laai nyei Ging-Sou fiev taux. Ninh zutv zunv daaih ninh gorngv se longc jienv haic bun taux Ti^mo^tai, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, oix zuqc lorz qangx zoux zingh ginx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi cingx daaih bun mbuo mangc taux oix zuqc hnangv haaix nor lorz qangx zoux zingh ginx. Oix bun mbuo nzuonx daaih mangc yiem Gong-Zoh Sou oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor oc, mbuo koi Gong-Zoh Sou 21 zaang, yiem 37 yiemc mingh taux 22 zaang da'hmz yiemc oc. Baulo ninh nyei ziangh maengc maiv gunv ninh zuqc janx-baeng zorqv jienv ninh. Jiex daaih nor, baaix mbuo mangc jienv daaih mbuo hiuv duqv gorngv Baulo zuqc janx-baeng zorqv jienv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, oix hoic ninh nyei maengc, oix dingc ninh nyei zuiz. Mv baac maiv gunv oix zuqc hnangv naaic zuqc zorqv jienv, mv baac ninh zungv lorz qangx weic oix zoux zingh ginx, ei Tin-Hungh hatc ninh. Weic naaiv cingx daaih mbuo lomh nzoih mangc gaax ninh nyei ziangh maengc fai ninh zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Ging-Sou fiev daaih porv mengh taux naaiv deix jauv, bun mbuo lorz qangx zoux zingh ginx se hnangv haaix. Oix bun mbuo doqc Ging-Sou ndaangc, hitv dangh mbuo manc-manc mangc muonc jienv mingh oc. Yiem Gong-Zoh Sou 21 zaang 37 mingh taux 22 zaang da'hmz yiemc, Ging-Sou gorngv, Baeng oix dorh Baulo bieqc ninh mbuo yiem nyei dorngx gu'nyuoz wuov zanc, ninh mbuo gorngv mbuox baeng-bieiv, Tov bun yie caux meih gorngv joux waac duqv nyei fai? Domh baeng-bieiv gorngv, Meih haih gorngv Gikc-waac nyei. Wuov nyungc meih maiv zeiz zinh ndaangc ceux lunc dorh 4000 zaqc baeng mingh deic-bung-huaang wuov dauh I^yipv Mienh fai? Baulo dau, Yie se Yiutai Mienh, cuotv seix yiem Si^li^sie Saengv, Taasatv Zingh, dongh maaih mengh hoc wuov dauh domh zingh nyei baeqc fingx. Tov bun yie caux naaiv deix zuangx mienh gorngv waac oc. Domh baeng-bieiv nqoi nzuih bun ninh gorngv. Baulo souv jiez tei-daauh, huaang buoz mbuox mienh sekv, zuangx mienh sekv mingh. Baulo ziouc longc Hipv^lu waac caux ninh mbuo gorngv. Ninh gorngv, Yietc zuangx gorx-youz caux mienh gox mienh aah! Tov meih mbuo muangx yie gorngv deix yie nyei jauv-louc. Mienh haiz ninh gorngv Hipv^lu waac, ninh mbuo ziouc aengx gauh sekv. Baulo gorngv jienv mingh, Yie se Yiutai Mienh, yiem Si^li^sie Saengv, Taasatv Zingh cuotv seix. Mv baac yie yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh hlo daaih, Gaa^maa^li^en zoux yie nyei sai-diex, yaac njaaux yie hoqc duqv nzengc mbuo nyei ong-taaix nyei leiz. Yie yaac jorm hnyouv gan Tin-Hungh hnangv meih mbuo ih hnoi yiem naaiv nyei dauh dauh mienh nor. Yie zoux doqc gan naaiv diuh jauv nyei mienh, hoic ninh mbuo taux daic. Maiv gunv m'jangc m'sieqv yie zorqv daaih ndoh jienv wuonx loh. Domh sai mienh caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh gox haiz zoux zorng-zengx weic zuqc yie mingh ninh mbuo wuov zorqv sou dorh mingh bun Ndaa^matv^gatc Zingh nyei gorx-youz. Yie ziouc mingh Ndaa^matv^gatc oix zorqv gan naaiv diuh jauv nyei mienh ndoh jienv limc dorh ninh mbuo nzuonx daaih Ye^lu^saa^lem Zingh dingc zuiz. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, dongh Yesu paaiv oix benx Njoux Ziouv, porv mengh taux Ziouv njaaux daaih nyei waac, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Singx Lingh tengx porv mengh njaaux yie mbuo oc. Koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei nqorngv famv, bun yie mbuo nyei sienx fim caux bieqc hnyouv nyei jauv haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac, weic Ging-Sou nyei waac haih yungz yie mbuo nyei sienx fim hnangv Yesu gorngv nyei waac. Mv zeiz kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac kaux Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac yungz yie mbuo nyei maengc, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, yaac yungz yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov meih longc yie taan naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie yaac caux jienv hlo faaux hoqc hiuv yiem Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi laengz zingh haic Tin-Hungh, se mv zeiz caqv-bouc nyei hnoi, mv baac benx longc jienv yaac benx Tin-Hungh a'hneiv nyei hnoi bun mbuo maaih qangx hoqc Ging-Sou nyei waac. Yiem baamh gen hnoi-hnoi se benx longx nyei hnoi. Hnoi-hnoi se Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh funx gorngv hnoi-hnoi se longx. Benx longx nyei hnoi dongh mbuo lorz longx nyei jauv, longx nyei hnoi dongh mbuo lorz longx nyei za'eix, longx nyei Ging-Sou nyei waac weic yungz mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo nyei maengc se benx nyungc zeiv, lorz qangx zoux zingh ginx. Mbuo mangc gaax, maiv daan ninh njaaux Ti^mo^tai hnangv, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, maiv maaih waac jaiv sin fai maiv maaih dorngx jaiv sin gorngv yie maiv duqv kungx haih zoux zingh ginx. O, tov zuiz oc, yie ih hnoi mv duqv kungx. Maiv maaih waac hnangv naaic jaiv sin. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu nyei mienh fai mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo nyei ziangh maengc se zoux zingh ginx nyei maengc. Mv zeiz gorngv, o, ih hnoi yie mv duqv qangx, mv haih benx mingh maiv duqv. Maiv gunv mbuo yiem haaix zoux haaix nyungc, mbuo nyei maengc oix zuqc zoux zingh ginx bun mienh duqv buatc gorngv mbuo nyei maengc hnangv haaix tiuv, mbuo zoux nyei eix leiz hnangv haaix nor mv hnangv loz. Sienx Yesu nyei mienh maaih eix leiz hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo gorngv nyei waac fai ninh mbuo zoux nyei sic maiv hnangv ganh dauh, maiv hnangv maiv sienx nyei mienh. Ninh mbuo oix nyei jauv se maiv hnangv dongh maiv sienx nyei mienh. Naaiv se zoux zingh ginx zeiz nyei fai? Maiv gunv zuqc ging-borqc, zuqc hoic, meih yiem taux haaix norm dorngx, yiem jienv loh fai yiem jienv ndeic, yiem jienv biauv, yiem jiu-baang, yiem haaix mbuo yaac haih zoux zingh ginx duqv. Baulo ninh zuqc baeng nanv jienv, zuqc limc ndoh jienv, ninh zungv haih zoux zingh ginx. Mbuo mangc taux, mangc gaax ninh hnangv haaix nor zoux zingh ginx. Ninh lorz qangx zoux zingh ginx da'yietv dongh ninh oix zoux zingh ginx bun se domh baeng-bieiv caux baeng. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem 37 wuov yiemc, yiem 21 zaang 37 gorngv, baeng oix dorh Baulo bieqc ninh mbuo yiem nyei dorngx gu'nyuoz wuov zanc, ninh gorngv mbuox domh baeng-bieiv, Tov bun yie caux meih gorngv joux waac duqv nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, baeng dorh Baulo bieqc mingh yiem baeng nyei dorngx, limc ndoh jienv, maiv hungh hec gamh nziex nyei dorngx. Mv baac Baulo nyei hnyouv se lorz qangx oix bun naaiv deix baeng caux baeng-bieiv hiuv duqv Ziouv Yesu, oix bun ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx, oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hnangv haaix nor njoux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh cingx daaih lorz qangx tov domh baeng-bieiv, tov qangx gorngv joux waac, tov qangx zoux zingh ginx. Ninh longc Janx-Gikc waac. Ging-Sou gorngv, domh baeng-bieiv gorngv, O, meih haih gorngv Gikc waac nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo cuotv seix benx Lomaa Mienh. Ninh hoqc, ninh maaih, ninh haih Gikc waac. Ninh longc Gikc waac gorngv mbuox naaiv deix domh baeng-bieiv caux baeng muangx Ziouv nyei kuv fienx. Ninh hnangv haaix nor duqv sienx Yesu? O hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh lorz qangx, maiv gunv ninh zuqc limc ndoh jienv, ninh hnangv haaix nor maiv mangc limc, maiv mangc loh hnangv. Kungx mangc limc hnangv nor maiv haih zoux haaix nyungc. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv haih duqv bungx nqoi. Cungx mangc limc naaiv buatc gamh nziex, mv baac se ninh mangc taux Tin-Hungh nyei qaqv, ninh maiv gamh nziex limc, maiv gamh nziex domh baeng-bieiv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh daaih taux naaic weic oix zoux zingh ginx bun taux naaiv deix Janx, benx Janx-Gikc. Liuz ninh yaac haih gorngv Janx-Gikc waac. Weic naaiv ninh horpc zuqc nzauh, horpc zuqc nyiemv jienv, gamh nziex jienv yiem. Mv baac ninh mangc buatc qangx Ninh lorz qangx yiem naaic domh baeng-bieiv nyei zaamc fai yiem naaic baeng nyei zaamc nyei dorngx weic oix gorngv fai oix zoux zingh ginx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kungx hnamv taux kouv naanc, gan naanh nyei jauv, gamh nziex nyei jauv, mbuo maiv haih zoux zingh ginx, weic zuqc maiv maaih ziangh hoc hnamv taux kuv fienx. Baulo maiv hnamv taux ninh zuqc baeng hoic ninh ndongc haaix kouv, maiv hnamv taux gorngv ninh zuqc yiem baeng nyei baeng-ciangv fai zuqc baeng ndoh jienv. Ninh kungx hnamv nyei se lorz qangx hnangv haaix nor bun naaiv deix baeng hiuv duqv kuv fienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih lorz qangx oix bun hoic meih nyei mienh hiuv duqv kuv fienx nyei fai? Fai mbuo lorz qangx oix hoic, oix jaauv win dongh hoic mbuo nyei mienh? Baulo maiv hnamv taux jaauv win nyei jauv. Ninh maiv hnamv taux oix jaauv win bun naaiv deix domh baeng. Ninh hnamv nyei se lorz qangx zoux zingh ginx bun naaiv deix baeng. Tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie. Maiv gunv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, maiv gunv haaix dauh hoic mbuo nyei maengc, fai haaix nyungc baeng, haaix norm guoqv dongh longc baeng hoic mbuo, longc zoux hlo nyei mienh, ziqv sic mienh fai hoic mbuo nyei maengc, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih lorz qangx zoux zingh ginx bun naaiv nyungc mienh. Da'nyeic, maiv daan domh baeng-bieiv fai baeng hnangv dongh Baulo lorz qangx. Mbuo aengx doqc jienv mingh yiem Ging-Sou Gong-Zoh 21 zaang 39. Baulo zoux zingh ginx bun domh baeng-bieiv caux baeng liuz, Baulo ziouc aengx mbuox domh baeng-bieiv gorngv, ninh mv daan tengx baeng zoux zingh ginx, ninh yaac oix bun zuangx mienh fai Yiutai Mienh hiuv duqv kuv fienx, lorz qangx bun Yiutai Mienh hiuv duqv muangx zingh ginx waac. Baulo dau, Yie se Yiutai Mienh, yiem 39 yiemc, cuotv seix se yiem Si^li^sie Saengv, Taarsatv Zingh, dongh mienh maaih mengh hoc wuov norm domh zingh nyei baeqc fingx. Tov bun yie caux naaiv deix zuangx mienh gorngv waac oc. Ninh mbuox domh baeng-bieiv maiv daan meih mbuo muangx liuz nyei zingh ginx waac, ninh yaac maaih hnyouv oix bun naaiv deix zuangx mienh dongh weih gormx ninh nyei ziangh maengc maaih mienh mbiouh mbiouh nyei naaic oix zorqv ninh, oix hoic ninh. Ninh mbuox domh baeng-bieiv tov bun zuangx mienh haiz ninh zoux zingh ginx. Ninh oix zoux zingh ginx, lorz qangx zoux zingh ginx bun naaiv deix Yiutai Mienh. Ninh se daaih mbuox domh baeng-bieiv gorngv tov bun ninh maaih qangx gorngv deix waac caux naaiv deix zuangx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv yiem 40 yiemc ninh gorngv, zuangx mienh haiz Baulo gorngv Hipv^lu waac. Hipv^lu waac ninh yaac haih gorngv weic zuqc Tin-Hungh mbenc ninh nyei maengc. Ninh cuotv seix benx Yiutai Mienh, weic naaiv ninh se naaiv haih hiuv Yiutai Mienh nyei waac. Weic naaiv zuangx mienh zuqc sekv nzengc muangx ninh gorngv nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo yiem haaix ndau, mbuo hiuv haaix nyungc waac? Meih hiuv Janx-Gikc waac fai longc Janx-Gikc waac zoux zingh ginx? Meih hiuv Hipv^lu waac fai longc Hipv^lu waac zoux zingh ginx bun zuangx mienh hiuv duqv Njoux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen hnangv haaix? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo longc ziex nyungc za'eix weic oix zoux zingh ginx. Mbuo ni, mbuo longc za'eix lorz qangx zoux zingh ginx nyei fai? Ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun meih haih ganh nyungc waac, mbuo cuotv seix yiem Janx-Taiv deic-bung, meih haih Janx-Taiv waac, longc Janx-Taiv waac zoux zingh ginx bun Janx-Taiv nyei mienh muangx, bun ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx, aengx longc mbuo mienh waac zoux zingh ginx bun mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo cuotv seix yiem Janx-Zei Guoqv, mbuo haih Janx-Zei waac, longc Janx-Zei waac zunh kuv fienx bun mienh hiuv duqv kuv fienx, aengx longc mbuo Iu-Mienh nyei waac njaaux fai zunh zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx bun mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Fai se gorngv meih cuotv seix yiem Meiv Guoqv ni, yiem ganh norm guoqv ni, yiem Janx-Laauv, yiem Zong Guoqv ni, haaix nyungc waac yaac baac, se gorngv Tin-Hungh bun meih hiuv duqv wuov nyungc waac, meih longc wuov nyungc waac weic zoux zingh ginx bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Maiv daan mbuo Iu-Mienh nyei waac hnangv. Se gorngv mbuo haih ganh nyungc waac, Janx-Taiv waac, Yangh-Yinh waac, haaix nyungc waac yaac baac, se gorngv Tin-Hungh korv-lienh meih, meih duqv hoqc hiuv wuov nyungc waac daaih, longc wuov nyungc waac zoux zingh ginx, lorz qangx zoux zingh ginx bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, yie hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nor maaih hiuv duqv camv nyungc waac. Mv zeiz yietc dauh hiuv duqv camv nyungc waac. Dauh baav nor yietc dauh hiuv duqv i buon nyungc waac maaih nyei. Mv baac mbuo Iu-Mienh aeqv, Tin-Hungh bun mbuo faatv nzaanx yiem naaiv baamh gen, yiem camv norm guoqv liuz, mbuo yiem nyei guoqv wuov nyungc waac mbuo yaac zuqc hiuv, zeiz nyei fai? Hnangv naaic, hnangv haaix nor yaac baac, bun mbuo lorz qangx zoux zingh ginx. Baulo ninh zoux zingh ginx, ninh gorngv taux ninh se Yiutai Mienh yiem Taarsatv Zingh. Ninh se maaih Gaa^maa^li^en njaaux ninh hlo daaih hitv deix dangh mbuo manc-manc mangc, maaih mbu'ziex dauh mienh dongh maaih buonc yiem Baulo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem mbuo nyei ziangh maengc, meih ni, meih lorz qangx zoux zingh ginx hnangv haaix? Ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo hlo faaux yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo haih Janx-Taiv nyei waac, mbuo zuqc longc Janx-Taiv waac weic zoux zingh ginx fih hnangv nyei. Liuz mbuo aengx maaih mbuo Iu-Mienh nyei waac dongh mbuo hlo faaux, mbuo zuqc longc mbuo Iu-Mienh nyei waac zoux zingh ginx. Baulo ninh longc Janx-Gikc waac. Ninh mv zeiz daan longc Yiutai Mienh fai Hipv^lu waac hnangv. Ninh maiv laanh ganh nyungc waac nyei. Mv zeiz ninh gorngv, ov, ninh benx Yiutai Mienh liuz ninh kungx longc Yiutai Mienh waac gorngv hnangv, mv longc Janx-Gikc waac dongh ninh haih nyei liuz ninh zoux zingh ginx. Hnangv haaix nor haih zoux zingh ginx bun mienh hiuv se gorngv ninh mbuo maiv longc wuov nyungc waac? Mbuo nyei mbaeqc, mbuo nyei mouz deic se bun mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, mv zeiz bun mienh hiuv duqv mbuo nyei waac, fai mv zeiz dorh mienh hiuv duqv waac nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix nyei se bun mbuo zunh kuv fienx. Maiv gunv haaix nyungc waac yaac baac, se gorngv meih hiuv mienh waac, meih oix zuqc longc mienh waac weic zunh kuv fienx, zoux zingh ginx bun mienh hiuv duqv kuv fienx. Se gorngv meih hiuv Janx-Taiv waac, meih oix zuqc longc Janx-Taiv waac zoux zingh ginx bun hiuv duqv Janx-Taiv waac nyei mienh hiuv duqv kuv fienx fai sienx Yesu. Se gorngv meih haih longc yangh yinh waac, meih zuqc longc yangh yinh waac zunh kuv fienx lorz qangx zoux zingh ginx bun hiuv duqv yangh yinh waac nyei mienh daaih sienx Yesu. Meih hiuv Janx-Zei waac ni, meih longc Janx-Zei waac zoux zingh ginx bun Janx-Zei mienh fai dongh hiuv Janx-Zei waac nyei mienh haih hiuv duqv Yesu. Fai meih hiuv Janx-Kaeqv waac yiem Zong-Guoqv ni, meih zuqc longc Janx-Kaeqv waac njaaux mienh fai dorh zoux zingh ginx bun hiuv duqv Janx-Kaeqv waac nyei mienh daaih sienx Yesu. Zeiz nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux zingh ginx fai zunh kuv fienx, naaiv longc jienv, naaiv se mbuo nyei mbaeqc. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen yiem haaix norm jiu-baang, fai maiv gunv meih zoux zuqc haaix nyungc gong, mv baac Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen se weic zoux zingh ginx, weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc, weic zoux zingh ginx fai zunh kuv fienx bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo souv jienv yiem zuangx mienh mbu'ndongx fai yiem janx-baeng ciangv mbu'ndongx fai zoux janx-baeng, tov Tin-Hungh longc meih nyei gong dongh meih zoux janx-baeng, dorh janx-baeng daaih taux Tin-Hungh. Fai se gorngv meih benx fin-saeng yiem domh horqc dorngh, tov Tin-Hungh longc meih zoux zingh ginx bun mbuo nyei nziaauc doic nyei horqc saeng fai fin-saeng daaih taux Ziouv Yesu. Se gorngv Tin-Hungh longc meih yiem domh horqc dorngh doqc jienv sou, hnamv nyei mienh muoz-doic, meih yaac lorz qangx zoux zingh ginx yiem meih doqc sou nyei dorngx yiem domh horqc dorngh naaic, bun mbuo nyei doic duqv muangx haiz Ziouv nyei zingh ginx waac yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx bingx jienv. Maaih ziex dorh mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mingh taux domh horqc dorngh fai mingh taux zuangx mienh mv sienx nyei mienh gauh camv, mbuo mv gaamv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic mienh hnangv haih buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc? Meih hnangv haaix nor lorz qangx haih zoux zingh ginx? Meih hnangv haaix nor haih bun mienh hiuv duqv meih se sienx Yesu nyei mienh, se gorngv meih mv gaamv gorngv yietc joux waac? O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem taux haaix norm dorngx, maiv gunv meih yiem zuqc haaix norm deic-bung, fai yiem zuqc haaix buonc mienh, haaix norm dorngx nyei laangz, dongh maiv maaih sienx Yesu nyei mienh, maaih mbuo ganh hnangv, mbuo ganh hmuangv doic, fai meih ganh nduqc dauh hnangv sienx Yesu, gunv jorm hnyouv bangc Tin-Hungh nyei qaqv, ngorngx mangc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun meih maaih zingh nyeic, Tin-Hungh bun meih maaih haaix nyungc waac, meih maaih haaix nyungc dongh meih haih zoux zingh ginx, gunv longc naaic weic zoux Tin-Hungh nyei gong, gunv hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh longc meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh mbuo Iu-Mienh ih zanc faqv nzaanx yiem camv norm guoqv. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo Iu-Mienh cingx daaih maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh ziex dauh ih zanc souv jiez sin daaih longc ziex nyungc za'eix zoux zingh ginx, longc ziex nyungc za'eix, longc ziex nyungc waac, dongh ninh mbuo haih, dongh ninh mbuo hiuv nyei, weic taan Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv benx longx haic nyei nyungc zeiv. Naaiv benx longx haic nyei za'eix, dongh mbuo oix zuqc laanh tengx laanh, laanh ceix laanh, laanh jorm hnyouv bun laanh, bun ninh mbuo jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, juangc jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei guoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi meih ni, yie ni, mbuo lorz qangx zoux zingh ginx hnangv haaix? Baulo benx nyungc zeiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo maiv hnamv taux kouv ga'naanh nyei jauv. Mbuo maiv hnamv taux limc ndoh jienv buoz, kou jienv zaux. Yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv baamh gen mv ndongc Baulo zuqc kouv. Maiv gunv ninh zuqc baeng ndoh jienv ninh, ninh zungv haih zoux zingh ginx. Mbuo yiem baamh gen maiv maaih mienh ndoh mbuo nyei buoz, maiv maaih mienh ndoh mbuo nyei zaux. Mbuo haih mingh mingh daaih daaih, bieqc cuotv duqv buangh deix baav zeqc naanc. Mv baac mv dungx bun baamh gen nyei zeqc naanc, baamh gen nyei you-nzauh zoux bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zoux bun mbuo maiv haih zoux zingh ginx. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv korv-lienh yie yaac fih hnangv nyei. Yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie oix zuqc mangc dingc Tin-Hungh fih hnangv. Mv dungx bun baamh gen nyei you-nzauh baeng zuqc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo la'kuqv zoux zingh ginx. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc, mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi tov Ziouv tipv qaqv mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh ih zanc buatc mbuo Iu-Mienh maaih ziex dauh dongh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih camv nyungc waac yiem naaiv baamh gen. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih. Se gorngv meih maaih haaix nyungc waac dongh meih haih hoqc hiuv daaih, gunv longc naaic nyungc waac zoux zingh ginx, zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo Iu-Mienh, mbuo longc mbuo Iu-Mienh weic taanx Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo Iu-Mienh haih hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se longx haic nyei za'eix. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh njiec oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Hnamv taux Ging-Sou nyei waac liuz dorh daaih ndorqc mbuo nyei hnyouv, zaah mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc ni oc. Ih hnoi mbuo sienx Yesu daaih, Tin-Hungh nyei mouz deic se oix bun mbuo zoux zingh ginx fai zunh kuv fienx. Mbuo hnangv haaix nor haih zunh kuv fienx zoux zingh ginx yiem mbuo nyei maengc? Mbuo zuqc lorz qangx hnamv mangc gaax, meih oix zuqc zoux nyei dorngx gong yiem haaix, meih hiuv haaix nyungc waac yiem meih nyei maengc, meih cuotv seix yiem haaix nor deic-bung, meih maaih haaix nyungc waac dongh meih hoqc hiuv duqv nyei jiex daaih. Maiv dungx siou jienv zorqv naaic zoux zingh ginx fai taan Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv meih yiem haaix norm dorngx, tov Ziouv tengx meih oc. Mbuo mouz laanh mienh nyei naaiv baamh gen oix zuqc zoux mbuo nyei buonc, mienh cingx daaih haih buatc Tin-Hungh nyei njang. Hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai gorngv, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx kuinx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei waac se benx gorn-ndoqv. Ging-Sou nyei waac se bun mbuo haih hlo faaux. Tov Tin-Hungh tengx, se gorngv ih hnoi mbuo maaih buonc taan Tin-Hungh nyei waac tengx mienh, tov Ziouv bun mbuo maaih noic longx-longx nyei njaaux porv bun mienh bieqc hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux zingh ginx bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ceix fuqv oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo zaah mangc yie mbuo ganh nyei ziangh maengc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nzunc yie mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv, hnamv taux kouv ga'naanh yiem baamh gen hnangv, la'kuqv lorz qangx zoux zingh ginx. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv guangc yie ganh nyei zuiz fih hnangv, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Ziouv aac, Baulo nyei maengc maiv gunv zuqc limc ndoh jienv buoz, ndoh jienv zaux, maiv gunv ninh yiem zuqc ga'naanh nyei dorngx, zuqc kouv, mv baac naaic deix jauv maiv haih ndoh duqv ninh nyei hnyouv, maiv haih ndoh duqv Ziouv nyei kuv fienx. Daaux nzuonx ninh lorz qangx weic zoux zingh ginx bun domh baeng-bieiv, bun zuangx mienh gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei maengc. Ziouv aac, ih hnoi tov meih dongz yie mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei naaiv yiemc kuv fienx, se gorngv yie mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh maiv souv jiez sin daaih lorz qangx zoux zingh ginx, mienh hnangv haaix nor haih hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx? Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo Iu-Mienh, dongh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo Iu-Mienh faatv nzaanx yiem naaiv baamh gen, mingh yiem taux Meiv Guoqv, yiem taux Zong Guoqv, yiem taux Kaeqv Ziuh, Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Taiv, Janx-Laauv, mingh taux Australia, mingh taux Canada, o hnamv nyei mienh muoz-doic, mingh taux Faa^lang^setv. Naaiv deix yietc zungv guoqv yaac maaih mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo Iu-Mienh duqv hoqc ziex nyungc waac yiem naaiv baamh gen lungh ndiev nyei waac, se weic bun yie mbuo haih zoux zorng-zengx, haih zoux zingh ginx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, ih hnoi tov meih korv-lienh yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo Iu-Mienh yaac maaih mbuo Iu-Mienh nyei waac, dongh mbuo oix longc mbuo Iu-Mienh nyei waac zoux zingh ginx, weic bun mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem naaiv baamh gen haaix norm deic-bung haih bieqc hnyouv taux kuv fienx, haih hlo faaux yiem sienx fim, weic zuqc mbuo juangc Iu-Mienh nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh meih oc, bun yie mbuo Iu-Mienh haih hlo faaux, haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haih sienx kaux Yesu, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh, tov meih dongz yaac zoux gong yiem yie mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv. Haaix dauh maiv gaengh sienx, ih hnoi duqv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh yaac sienx kaux Tin-Hungh. Haaix dauh sienx liuz bungx lorz sienx fim nyei jauv, ih hnoi dongz ninh mbuo nyei hnyouv haih bun ninh mbuo souv jiez sin daaih lorz qangx weic zoux zingh ginx oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh ih hnoi dongh guangc jienv ziangh hoc muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.